Right, karibu nando mwanchu muligiri katika rusanga aya onsi unyerengana somorobuli etwani iyagetembe bono mabe wakire kigima katunda kuligiri yonsi to kuligiri senso ya magazeti na gukwanira amagazeti emambi abono kero gukwanira igazeti ile ya Taifa Leo, igazeti ya The Daily Nation, igazeti ya The Standard etwanyure bono mambia se okukomenya aliyokoteka sama gazeti. Karibu sana mwanchu muligiri ichenko kwa Geoffrey Mserio to sangama twenda sama gazeti abire ngabi magazeti Matilda Nche Matilda Obaigwa na asekero ngorigere gazeti ya The Standard digota banga honored in death ngani asikirwe baka nonyene kiratu mugeti nanje keren kuri Taifa Leo isikogi gai kanige konte masucha Raila Amolo Odinga nonkorogo straight. Kuligiri gazeti ya The Daily Nation, Raila shadow looms over Mashujaa Day. Negati yibirenga birasa magazeti tuli gazeti ya The Daily Nation ego chakira ego kwanira umugano monene chibechi chiagati karokora chibechi chiakana na gatano ego kwanira angakia bantabange beso betia sugu chengera alitukulia Mashujaa seje county au kulinde ansumo yego monene kigima uyubugali gande tuguo mwanchumo ligere asiso bali county ya Kitui karokora ngoro yego yura itunu murai bwenso moske wira mruto na bokora ngaki abange chinkwana chireta sukura esiko yaye Raila Amolo Odinga unyara kubaga kwendigwa asenka yaye aliyensewa ya Bondo. Lakini kuliga chibe cha kamera mu magazeti ya The Daily Nation na chibe cha au kurachi county au igati yabo county ya Kisii na bokora ebicha aiga ase county ya Kisii moyiga okoreka aliyensewa ya Marani ngaki omo governor bi county yo akaliko kokera edance kuse etengo yumo bugicingeri ya tembarambamba ase gazeti na chibe cha chile chinyinge echikoro kinga kia bantu beso geti kigima boigo epechi nkorokire omo president abwensi ya Senegal yolenge omurai gosoboka ni Wesco asomoyiga Mashujaa aiga sense ya Kenya nyora omugado yumo nchumo tegerali orenga ki president akurunga Basiro Diomaye dia Kalvaye yo na nyorenga onero mo president omo kepi ensing ya Asaro Gongro Africa president omo 45 years 45 kwani ndiye raso meta kakura ndiye akorete biashara kakura ndiye 45 nero murayo manero bwenso moke ina magana mwenjuli ali gazeti The Daily Nation tumya kabuka gazeti yende gazeti ya The Standard elitukulia lero ekirego tabanga honored in death umuganore asepeji ya katatu na boigo ya kane nigwe gukwanira nigwe bwate bicha yae omo prime minister omukoro Raila Amolo Odinga nekirobono egotabanga beyond the grave even in death Raila refuses to leave the stage nganonye mpaka ase amakuru sasa gutumoka kwae Raila Odinga bono nigo elitari yae gose amakuru yae agendete gutigara ase bikoba bya Bakenya ino mugano rase page ya kane page ya gatatu na boigo ya kane nekira gote abuna bono nigo abange gose county chinyinge cyanyarete ko mucengera ase keria buna nigo arenge gati ya bali banyarete ko neke buna babikire amangana yokorosigwa wechi serikali chechi county bosio na boigo gotebere buna umurai bwense anyarete ko muwa ekewa Ewotabanga legacy Raila conferred posthumously with highest national honor. Ewotabanga former prime minister Moske William Ruto nigo anyalete komwa eke wakemanyekanete muna first class chief of the order of the Golden Hearts of Kenya CGH ekyobono ekyo anyalete kubwata ko sanyalete koralia bene litukore igoro koralia sichinse mochia edo kwa egotoka meye county eri ya Kitui. Umurayo mukoro sorry kwa razangu nimeshapima umurayo mukoro bwense Uhuru Kenyatta igo bachiete na Oburu Odinga ase embera ya Raila Amolo Odinga ekero Matilda okurigiria omugano yukwajira kubogoto kura gazeti ya The Standard president William Ruto omuire omuzawadi osomuire keweka na kigima nyegusira Raila Amolo Odinga maitekero ko wa title ya CGH yani keweka ndeke na chief of the order of the Golden Heart of Kenya ekireke we anye nuko bwali ko yukali moyo sana kagi no enebo kule na bawuchikoro kunga is exact right honorable eliyeteliga CGH na uliuchiko basi title ya lakini hata hiyo kewe kenene sana
na muntu kale omu yakole amaya onyino kubwatika weke watika ai we title yaye kale moyo konyo yomino karuji Joro mugano uyo sigazidi ya Daily Nation boy go chube chine chigatano na lima bono mambia kuligo kuligilia aliansi chube chichinde bono mambia abokoranga chube chichiakane nkiju kwanera no politicians made heroes list abokora amangana ye nyagusira omulike ibitabu Professor Ngugi wa Thiong'o uyu mwanchu muligiri oligete ibitabu binge ebyalenge ukwana mangana mangi asalu kwananga asibono umugando getabu yuse chikwana cye gitabu kyae chikonyoronga asama shuja ega abono nigo around yabanga mwana siasa tayo ubege se list eliyo kwegwa egutwa kulende abantu ababekwa ngamona abanyangero abaminyoki abantu benne ekurwa sibinyoro abo banje bali kuchkwegwa chiza wadi au usibwatu kwa koba abanyangongo asensi yake ndi bakurun saliko Marieta undi alengo karata yeteliane ndi alengo saliko na tato mwana hone we wole matiri akobeke bya matiri tone we yeteliane teyo uno munyango wakoleire abakenya kina korera abakenya usa makopi sorry madringa ngina korera abakenya yani nje munangendrete kubakwanira gaigeti bibi maiga igo nereti maiga igo nje tindi munyango bibi maiga kaki unsa na voigo asike ziti ya The Standard ngoteberenga the list ne wate list ya bali banyarete kwegwa chitaito gosebiegwa au unabona ekiro aba senator 11 na voigo aba jumbe abu bale 35 na voigo ntobwate aba korimre mo beserikali bali 14 bono abu banyarete kwegwa ebiego seba bakonyora chitaito au unabona ntobwate mo senator Ledamo Lekina ntobwate oiga omanyekanete bono mo senator Wahome ntobwate Senator Mohamed Said Chute na boigo Senator David Wafula Senator Jones Mwashusha na boigo Senator Aisa Juma na ntobwate Senator William Kipkemoi Senator James Kwoma na boigo ntobwate Senator Vandev na Veronica Maina Hamid Kibwana na Beth Kaluda abubono banyalete kwegwa chitaito cha CBS igona no mwana wa Simba karandika umatembe yetoko genda ngora taba to irwe ya list yega otatika imanyete ngara kurugusi yango onyokatara kwanwa onyokatara kwa onye ntobwate sio kenyuri ntobwate mo senator kuri county ya Nyamira Kongo mugeni mbai yo gaiga kurenda baiga na bubabire nominated for CBS ekera list yako gendera se abajumbe ntobwate Omoske Silvana Sosoro ntobwate Omoske Junet Mohamed Gladys Boss Nesula Lesuda Otieno Amolo na boigo ntobwate Otiende Amolo, na Dido Raso, William Kamket, Eve Obara na Mark Mwenje abo bago chikonyora na barabu etaito manyakanete koseba choriru konyora etaito emanyakanete na CBS Omoske Silvana Sosoro bona buno yo gwasoma gaiga nali gwasoma Samuel Igurali igo chakati abu chamatens igo maene pinero choriru tinchoriri ngiakorete ono tete kwerenga no mujumbe Osoro tari Osoro kwerenga ni no senator Ledamo Lekina au bakorire babo Osoro bakorire lakini oyo nale wasoma gabu ngiakorire tokumia bono boli ke president boli president sorry kako recognize kasi yao na liora nyore boli aero ora zeti boli president no nda zeti bakeretu yes na ndo manege songo tari kumukwareke usi yes president his excellency honorable your excellent category you are excellent honorable William Samoei Kipchirchir Ruto Kaki, why me not inside of the list? How comes? Why? Which list? Which list on Corona? Of the list, wasoma. You are addressing the president. Huh? Won't talk about the list. Which list? You have to. The list is the senators. Senators. Tindiko ku senator. Njino mwaka James Yokoroke bache tumbiri esiringone gavana senator. I know women rep na turaro women rep. Ebe no bwato boyene kita ene senator. Kaki ni bwato boyene bwane, obono bwane. Heri. Tuliga gazeti ya Taifa leo chipechi kana bona mambie kukwanira maadhimisho ya miaka 20 ya ODM kuendelea
jijini Mombasa. Waranga nigo jishere chiricho chingira emyaka 20 ye chama ya ODM nigo chira chikogendera se county ya Mombasa anabangana ye umugabana we county yu Abdul Sumad Nasil yubono uliko kwa na senso mbyo ye matanga asete birena nigo chishere chira chikogendera ali county ya Mombasa na chiabangire na maika yugo sira gusugu kwa ye umutinde bwi chama yu Raila Amolo Odinga yoro mugado chibe chichia kane mambia bono manchumulige no matagarali ekero kunya konyora yonsi asigazeti usasa magazeti to emambi ya bono lakini ukuligelia magana nde bono mambia na bokoranga chibe chichinde niyo chukwanera amangana au aise ega kaligo molekera manchumulige igoro ya amaadimisho ayo akolekanete kolende asichikwana au chiabwato kiruna barai au echiali ko motogiraira sana na kotebanga nebo kule takwete uno mwana siasa tamanje tikolende akweta selevo yomo president ne batanya ko irekero kiborai bwense yonsi nara na gazeti ya The Standard ngukwa na ngo mugava na oyo mona ko echigora chabarai au akurusko oyo mugo bali batabinga takwete ngamuntu muliri kolende nigakwete nebo kwete igo nigakwete no president umugavana abwe county ya Bungoma omuske Kenneth Lusaka nigawata he may not have become president but his legacy is presidential. We praise him as a man who gave his life to the cause of freedom, equality and inclusion. He gave life to devolution and fought for a constitution that protects our rights and diversity. Raila kwete no monto mongaini munese gazeti ya rana tebiri orocha gateba kabisa serious riri agokuga agateba montinde kasama tukatatu ikiagera masuchadi ni karo mapema masuchadi njabete street hakite sabu yokole ndense yetu ya Kenya asepeje hata na gazeti ya The Standard ntubwate gotebanga Kalonzo and other opposition leaders keep Mashujaa Day ceremony in Kitui ngabondo abaria bari abanene ase au kwamereria serikali gusaba amereria wa serikali tibanya alete gwikirana ase chinse muchiri cha Kitui no murai bwense abuna enchiremo yo guchengira Mashujaa Day yo mwakoyo iga Ekerora segane yubo igwe kwa yubo lito asigazeti ya Daily Nation ya Taifa Leo yuko nerenga umugavana gose orai w'ichama ya Wiper Democratic Kalonzo Musyoka nabo yugo umurai Charity Ngiru nigati yabarai banene sana asurungurulio kambani ubata ikireta somo yiga Mashujaa oyuari ntusobo kulingana na barabu andake ugotaikirana kwabo kubata maswali ya mange bono mbaro lekana Kalonzo na lekana gali somo yiga matanga Raila no barenge Ngiru na lekana kwaliga ni abuli matangaraira lakini alikituya somo yo Mashujaa hata bitobanga na yutikaba ye president mbachitioro mbaikira ne tiaroro nande nsobo nkiuka iteke engane yunki koleta igikoro kana nga abantu andake mbagechiri gose mbaro chebuye bugo chingira Mashujaa igo andake abaraya abo nyolenga Kalonzo na rugate chinkwa na gusomo gusomo nene asago kwa na guchino abantu bukamani bakogenda ikuli umo president nakwenta kalichira sana gali se enseme ya Kitui lakini abali abanyene orogonga baraya banene na Kalonzo na Charity au bali ile biro byo burayibwense nyore Kalonzo na beto mokonyo murayibwense jaliti na sota se amamerani yokuli o president kura sense ya Kenya mbali ngoro iyo goro kinga andake utabakwa boro bado nkubwate amaswali ya manene na bo president ikrenche mangana yo senyora segazeti emabya ba laro cho mukuboli ngachire chichonsi ipyo burayibwense arire kana chikira ne kolende tali mangana na se page ya gatano na limo ya sensemo yobochenu nigo ekweranga Ruto report rayibwense niga watabanga report hospitals that charge SHA members nigo atebirenga abali bonsi bakonyara gusaba kibeza gusonyo kwerigeti no murobelyo SHA lakini kwa kugenda sinya kitari kwanyara gusabwa gusokonyara wakana kibeza nigo obwana takubwatuka oroboti gose obwana takosoera enyagitari yo ase serikali ayega niga kwanete korwa sekontiri ya Kitui tukuregoro bochengira Mashujaa na boigo asensemo epeji ya gatano na kabire ngukwanerere igoro yamangana osenegende tukwanira oroboti rwaye gose kukwanira gosira kwayo muskere Raila Odinga kirewata Raila's devolution vision that shaped healthcare agenda ngane no mona samangana yobochenu ni gokorosi gwa wechi serikali wechi chechi county bono kwanyarire ko konya abakenya amono sana kwenyora yobochenu ase obwange ekigima na mono kireto kwanira umorobere o universal health coverage
Sisi machinde mwanchunguligali kwa kinga wanafunzi sasa kupata chakula wanapotahiniwa. Liga kalikuwa nera omugano oyiro kulitoka kima andamuru kwa sekondi ya Kwale. Chika kia wanafunzi sabro kubacha kila matemwa nigo baguchikonyora chindagira asebali bao kwa matemwa. Mugano yo nyara shibe chichia katika gazeti ya Taifa Leo onyorenga matemwa chakire bene asiskuru au chisekandari imenzi mapema ndagire guchikore ture serikali no nyina se okay kiro tuko na mangana HSM ritkeri gali arero no nyina se gazeti ya The Standard na vego tebanga exam season kicks off as KCSE starts and CBE tests for the next week ekro abaliwe kirasi giko mina kabere niko baguchaka matemu ritkori arero actually bako babire bakora rehearsal kore ritkori juma na hapo igo ekero tebanga abo niga aboroki wa baguchego kirasi giko na kabere wose form 4 nigo bare 996,078 abo bali bagokora amatemo abo a KCSE gochaka ritukeri gari arero nabo igo ekiretu kwa na 1.29 million candidates bagwikaransira amatemo ari ikirasi ikirasi kia gatano na limo ikirasi kia grade 6 abare 1.29 million kipsea Nabago ntobate KJSEA yega emanyekana tugose ya Kenya Junior Secondary aboiga bare ikira dikeli ya kianda bago chose grade gikomi nigo bare 1.13 million maite onsarigo ndochengo mubaro bwabaro kigo kinire sana timetinga abana boiga bonsi kira bago chagosoma gosekira abana bange bagenda gusoma na weta serikali ne bangete gusebuna abaiboli gusebuna abakenya muntu ndwensi ne bangete ase mubaro igore goromon tari mangana koja ligere ko yakora bono mambia mwana noro ronkoroka kwa na abono mambia ni watu ile gazeti ya The Daily Nation nyabo watu mwana sabono okumanyanga why we return to Raila's grave na sikumura ibwenso mukoro urumwige Kenyatta airanete kuikasimbera eli iyo murai gosobwe chama ya ODM Raila Odinga gatebakana Uhuru Kenyatta ni onadarushika ile likolimo maiga yo Raila gotinde kwa ni go ikirente asara itue go ere andamante na muru mwabo Raila Oburu Odinga niko se Uhuru achete ko ligiororo andake ayonsi na likira sigazeti bechi atanda gatatu imambia bono na boigo engorene ne kuchase enka yaye Kimani Mbugwa ulengo moralia monene sana kalinde ni gasirete bugima bwaye kabwate emyaka 20 na kianda ikibono ndo chikia berige kuimukia liberera litindi kubwatakana kiribuna abasaya bange ni bagusiria magimabo wetera ase ogokwo moyo na boiga bande woita Kimani Mbugwa nigo achagete I think aringe one of the luckiest guys osariga kerato kumukwana achagete mire mukale emyaka 10 na kianda ande akarorokana kwa kuimukirira igoro kigima lakini amatuka makebono gose myaka 10 roche bono onyari Tajeti secondary. Tajeti secondary. Miaka 10 mbaroro bagukora form 4 babati miaka 16 osi 17. Kago so college miaka ya 3 kwanyoranga already ekira gukore college agosoka abwate mirimo. Kimani Mbugwa kagiretinga nengorene sana ase okumosiro ino moralia konyochire nguma beteka okoralia se NTV na Boigo Citizen. Kurase MSA tuani tuatero pole sana nomurali mito oralire pole sana ujakora ase gazeti ya The Daily Nation and Civil Sports abakora ego solili ya yechingunde asibono mu Kenya asala zonyango nyara kwako mu mesere chikobi chintindi sana mu YouTube abela abadie elemo sama mirani ali akurunga Africa Zone 3 Championship na boyigo konyora obubuyo bonene igati chiko sori chinde na bokora kurase chi league au ensemble ya English Premier League ole krabu kia Liverpool useti mu Liverpool nkia kolire na boyigo soko ele kinga obu nyankongo bwayo soboi wonalekane ayonsi na yanda mange lakini kirukulikira as standings zosenga kibono ebirubire biraboni ga Premier League ili European standanga ligo klabu kili osetimu ya Arsenal ere namba ya mukima ni pointi 10 kianda kiri kubwati kwa anye namba ibire na Man City
15 nemo kala bukirigia bona mauga niko kire namba 3 nechi point 15 kubwatiwa na Liverpool namba 4 15 abigo Elia Chelsea 14 ase 5 chintangani chingi ya Premier yo na yanda mangana bukwe manyi unabona kura Serie ya Bundesliga Bayern Munich na ubale namba mogali bakomesa na 21 points Leipzig namba ibere 15 nemo chinga ki Stuttgart bako enda 15 hakuna Serie ya Bundesliga kulende kura La Liga Real Madrid ni batanga ine chipo chebero ngibere nenye ase Liga Barcelona namba ibere 22 points Villarreal 15 na ibere chipo namba 3 na ase Liga ya Serie A Milan nigo batanga ine gali ne point 15 nemo chigaki Inter batanga ine bakobwati namba ibere ne point 15 Napoli na bagatatu point 15 bayigo egati yikiligi chinde chinyinge ayikura sebiti kurase gazeti ya The Daily Nation Nongo ya kule na Taifa Lero imambia bo. Nekiro ngukora ne gazeti ya The Standard ase bali banchite obotari ni gobono ko bwatikana ko siko roboti kurwa se ensemo area Masai Mara National Reserve bagote babuna ni go chinjogu elephant numbers arise in Mara but buffaloes and giraffes on decline. Ekero to kwa nga chinjogu ni go chanya recommend kana ase ensemo area ya Masai Mara National Reserve korende twarigirenga chingera na boigo amawali akeire ayo na yare ase gazeti ya The Standard yeli tukoria lero. Anyway, congratulations congratulations go all the best what you say bali bawo tukaransira mate mete ineli tukoliri bago saberu bachaka esa gisesi mubwate mbakobere esa gisesi iri ko ayo ko bakobere bakuru na eri ya gutumika never wana eri kwa ukaoyi ukachaka gutumika eri never nkaito go kurusia success tocho tereri there is no problem tugenda sedondo. Leo ni siku ya Jumanne Oktoba tarehe 21 mwaka ni 2025. Taifa la Rupeti kianda mapema dondosa sioni kutoka kakeli joga. Okay. Avokea mume kwa kudoea minovu ya mdozi. Okay, musubati narega iga ochande kira matuka mange kirenga kiera akorete rwendagire suguma nchimena style frani mabutanye ni tayo nini endagira nere yakuri lakini musubati obono achite gotebyo musacho yega ayega abo solikire ogendrete kuri chindagira cyo mudozi rigeli bina kwabeire rigeli kwarenga ndonsaliko. Okay, no problem era kiendelea aiga sorry Sapima. Okay. Bono gaiga Tio bisi chia oge netikoragera buya lakini nche nkagi gaiga igonkoreteki igondenchara na bana. How comes? Okay, oino molikyo no korwa nere kibungeno cherya tinero manyiri gabu. Nkorusi gabu nkwere paka matinyani gotoka gaiga kitui yere garo goroga. Okay. Aiga kitui gaiga igego wi Nono ga igo musubati na moga kanara iga oimogete akaenda gostaki omunginoye ase pasta akaenda yani gosoero omunginoye ase pasta akaenda gotei pasta nintagete meeting naye na inche no munginone. Okay pasta kambule meeting ne riri gakare. Okay pasta kamateire ndi bana nuni nju ikaraza bagaikaraza Nario musacha arwete gote pasta iga kamata pasta umuchando mbwate gigaiga umungino yone oyiro mutinyi iga umutinyi mugima gaki nanya gochimogondo ndo mareme. Okay pasta nda gatebyo mungina ngaki ba minto ndire kora kibaba ama kombati eligu mapema mwaenda mugondo lede mwezi tigama jezo oino mulikyo no korukutopi wekeza nero omanyiri igigabuo nkorusi gabuo nkoire paka changamwe mambazani babu tukakule mnazi. Okay ga mongwa nakarega iga ogotebie demo yaye edemo nirakabwate akabwate demo bono gaige demo ye igegenderete kumani omugwano yo sana yani demo
nenga yoberete aro baby ninje ngwakanire rent mutinyo erire nando yo kabere aro baby ganyasi nini esimi yane jatwari to mujanda kiazi ninje ngotumere rent bono yekerete umungu amosubatu yakamuligi paka kamonyora kamotebyaye te kunyarikana onkorere style hinga bune yiga kwara zake ra duniani ino mulikya no korkonere chang oyo korkonere chane tikafunga mapema chana tininje komenta chibesa nalire ira kindese TV live mbuyo kolike magazeti nkorusiki gabu nkoire paka kavie majako mama igasi yo kokoro bombochi negasi mbure ya nyumba igasi ya nyumba lendo liku nyumba gendete gusibiki yango cyari nini nkonya kuruga rugore go cyari nero negasi mbuyere lakini abana bo musubati uyiga bamotebetiga mama asiya ikeire igasi yo kuruga nyumba ntutageti bono nje nkweboliga abana abarabo onye bali kirende mbakorasi barabeke ngina lendo onye baro igasi nembe okay oino mulikione Cornelius Mutisia asengo chikokolega seti ya taifa lero dondosa hapa na pale kwa razangu ra duniani iga sakurukunga nao lunga kwale lunga kwale okay bono gaiga muke awakia muke muke awakia mume kwa tabia chuara karamuni. Okay, umujego chakete biazana mukungu no musacha eno bare gigalia. Okay, bona ninu ba karaste ga bai karasto mongina no ai karaste ga iga mugaka no ai karaste giga bona nkonya go kigubalire ndo musiki obekiru kanungu edeko. Okay, musiki oli ugakuno mugaka nere ngosibale bigisini gasiba. Okay, bona mungwano yo iga agaso koligere bona jidemo jidemo mukaiga ikaraste gigalia. Okay, bona ogaiga nalio musiki oli metigwe mukungu akatebaje bugikirasi ekire mukatogene nyumba sikwaje hapa tindi kugutiga giga twende kujiga kwaberinya ngau. Okay, no problem oino mulikiona chana tikafunga nero manyiri giga bwasengo korega seti ya taifa lero kwa razangu ra duniani mwaka James karaga haleluya basuru monchumuliringa gotigana na mwaka onkorogo au notokula magazeti mambia bono nekerando chigachi ya mnyokire gechi se chito bono mambia kachunye kwenda matili tu akula magazeti turaji kwenda se never ndo chabantu abangiga batembere ko ratulikira bali bakutubuatia kurunga jero mogera kurulia nagali otebere good morning asante sana kondani yetu wadi getembe lejo bakoli kurwa kerapi g tukondani shukrani sana sente zaire masi kurachisa muchekero kago teba good morning wakire tuni gatembesa benembu ya mono sana sedondom wakire buya ndo chigali unsari ko matila na onkorogo uyo nerenga nani goteba nga yuko ndani Christina Ratemo all the way kurachisa muchirichia kiuli na gote good morning wakire buya na watazama moja kwa moja somo robuli etwani ya gatembe good morning Matilda ndo chinga toko genda se never tutagenda ekero toko genda se mutimoko nkagirete nga TikTok yachite ngokonyere nande yatumikire sana asabange anamuna sabasae kwenyorera kwegendereria n'obugima otatigare ndengana nere narorire etari kogokia ekero toko genda mutimoko engane iyo nigere abantu bachakire kwega kusigati abasae mbare barorekanire kwega umeto montore noborema kusobwate condition gete tali ugwanja ndo chenge challenge nere asoira ali chinse mochiri cha TikTok onde bwensi okwelio geriga kose oroche TV chechi kamuranje umuntu ole no bolema kose umuntu bwate condition ende yonsi ego deal na mangana kiafya amangana yomobere tigana nechi challenge bunecho nakolire tumyoke as never no muga konkoroke bachetu mbili
Tiririririririri. Tiririririririri. Tarararararara. National anthem ya never, never, never. Hallelujah. Now, karaga, musietente mucho kurbuatandi. Straight. Okay, ntate ko ichega burungi, yani ntate ko menyoka immediately never never buya iga, ngo scroll, ngo spini. Ngonye talije. Aje, ngonye talije. Gaki amangana ingonye talije darabona aside kokani, na chakre kokani, ngonye talije kangana nyomete. Ha? Ngonye talije kangana nyomete, bona ai wacheto kamukurure kamorete. Nae wacheto wamukure kuparapa kukamorete ngo chanka kigali. Umwana uri uchure nukure. Okay, nyotari aje. Kangana nyomete. Okay, igoro nayo kumulise ri mukungu inayo kumuragiriri. Nayo kumuragiriri. Enuguri. Ngonye tari aje. Bono ngarakini ntiganda baberesa ikaburunge. Onye tari nje kanga mungwano uri takora form 4. Takora form 4 ngiwa korete ba. Ngiwa korete rende kanga takorete. Usarigiti kanga takora form 4. Aye, tigangote amangana ya ngonye talinche ngaki noroche nkobanya sai mama ke muntu ngonye talinche kango mungwana utagoleti bole monatali apa mabugata aje onye talinche kanga tagoleti yani kogenda gusaini galia kogenda gusaini naye gwakana tijibesa narata baisi toiri nande tibesa jindi toiri chinde toiri kendo kabekanda nguma go swago te ngonye tali aje onye tali kwani naye kwa moete tibesa kanda kurubole bobo umago swago tioro kera ngonye tali aje ngango maite no chonkoro ama neima onye talinche kangori tali kirigali getembe onye tali aje kanga tindi kiriga getembe usale geto mwana ri ochiole okay bono ri naye bono okay naye bono ninjure ndokole gazi nchokole gazi ntike ekiagere njiro kunya kwana ngonye talinche okay ama mangana ngonye talinche ngaki onye talinche gaki onye talinche musubati utare gocha koibora musubati targo chakonyora mwana bono jema onye talia ngi wakorete yani como utaiga kanyora bono ngi wakora gabo ere tare gusuma tare gocha gusuma ere bie kanyora mwana aye tata tigama ngana kunyakota onye tali chekanga muisho tagore titinga tingeri kanga tagore tiga tingeri no ma tere ande sirie njere mo chandete umaga sogora te biga go tioro kapara giga bunga ngonye tali aye kanga tagore titinga tingeri etinga tingi yo kaneri engoko bwane chumbi ya begetu ago sukuma bokina boira umaga sogora te binga ngonye tali aye ngonye tali nche mama ke muntuma wi onye tali nche kanga mwana uri tali muzigari okay naye bono ngobogori uri bunduki litukoligima obogori ti bunduki litukoligima wasabo boko ngoma go teba nganya tali ai bono nkiokoreta no kwari gutiga ingi koikirasi ya ikeire ndatemba tebiga amangana ngonye talinche kakigenda tigana kabisa ngonye talinche kanga nyarebe takore tiga ngonye talinche rigererio nkoroka ngatali go sumaili ngonye talinche kanga nyarebe tali kuragira ngonye talinche kanga nyarebe tali wesoka kwa nayo kana kwa mochejichi anga enogore omwana uri lioji uri never we